Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoói. Yar baade ehón ehón ze bura hálot ói aiccé Arkanor zominor maze Rohingya ókkolor uore mor báiyain, onora yó dekór, mui yó dekómor, fura duniyai yó dekér, fura duniyai yó de asé, ei Rohingyar crisis yiánor uore de asé nozor diri de, ítara bekkúne dekér. Hás gorí Bangladeshi Mog bagi ókkol, Bangladeshi Mog ókkol Arkanor zominor maze zaiyóre de asé Rohingyare arbar noiya gorí genocide cúru goijjé de yián. Onora dekór, hondilla bura hálot gorí felaiyé Arkanor zominor maze Rohingya ókkolor mor báiyain. Yar age yó dode Mog híine goijjé de goráiye de. Buijjó né? Ehón noiya gorí ziín abbar Rohingya ókkolore genocide gorá cúru goijjé e Bangali Mog híine. E Mog híinor, e Mog bagi híinor mukabela goríbolla buliyóre gorónor bútore asé de añárar self defense gorí ókkol. Rohingyar de asé self defense gorí ókkol, onora dekór. Raite dine hondilla gorí mehénnot gorér bazi ókkol. Añáttu hoó no forer, añí yó dekír, onora fura Rohingya koume dekór, fura duniyar community yó dekér. Self defense gorí ókkole hondilla gorí mehénnot gorér raite dine. Hontarar loi, e Mog bagi ziín Rohingya ókkolore noiya gorí akbar bad asé, genocide gorá cúru goijjé, iínor mukabelar maze hondilla gorí mehénnot gorér. Arekkán hóbor añáttu fúniyóre beci kúci laiggé de, honnán zano ni? Ó báiyain, Rohingyar uggúa murubbi, uggúa no, hó uggúa murubbi asé endilla. Hámica ítara de asé añárar self defense gorí ókkolor hélaf abas tuilto de. Hélaf mani iín hoó no zade, zara no zade, fúnile no mati tái no fare de, endilla endilla hotá ókkol ítara añárar self defense goríyar hélaf hoiyé de asé. Aijja hé murubbi uggúa, diyan message añí fúnni, añáre ezzone de asé, hás maze diyé. Murubbi íba óito fare moulovi sáb falla lekáfora goijjé de manúic, íbar abasottu buzá za. Íbaye de asé, yar age zedún hotá hoiyé bekkún añárar hókor jomator hélaf. Aijja diyan message diyé, añár hás maze ezzone diyé. Íba ziín hotá hoiyé bazi ókkol, íbaye ki hoódde, íbaye hoiyé de ín hoódde añí. Hoódde Arkanor zominor maze ARSAr fuainde hoódde zendilla gorí mehénnot gorér, muúmikká 5 din baade asé, dil kúci óde endilla hóbor fúniba. Muúmikká dil kúci óde endilla hóbor fúniba, Hondagar maze hodún hodún Mog bagi ókkol maijjé ARSAr fuainde, tará kissú nuksan no óiye, alhamdulillah. Héngori héngori hotá hoódde, wallahi lazim añáttu foranan ottór ói giyé giya. Manúic íba yar age lekin ze duggún self defense goríyar, de asé hélaf hoi faijjíl. Tóile mor báiyain, íbaye aijja kúckoborí der koumore, ar añárar self defense goríyar tarif gorér. Yar baade añárar ói Cóimon sáb, híbaye ze speech ókkol diyé Burmese ot, Rohingya zubanot, ó báiyain ókkol, iín fura Rohingyar lai yó message, hás gorí Mog bagi dhaháit, Mog dhaháit, Bengali Mog híinor, íinolla buli yó yián message, ar fura duniyar community lai buli yó message yián, international community lai yó yián message, kiyólla íba uggúa dhoóñr koumor murubbi hísabe. Mor báiyain, añí yián hoitam saidde, muúmikká ei dhaháit ziíne ei Mog bagi ókkol, Bengali Mog bagi ókkole ziíne arbar noiya gorí genocide gorá cúru goijjé bazi ókkol, military ye hítarallá atiyai no fare, dekór onora. Nizor koumore zeddúr fare hefazot goríbo de, difá goríbo de, íba honnúa? Óde óde jomaat íba. Ar uggúa onora táile dehái do. Añí íbarot tarif goijjúm bazi ókkol. Ar honó tonzim dehá no zar. Híba uggúa íba gorédde. Bazi ókkol íba zeddúr fare, híba mehénnot gorí gorí zar. Lekin hár kodom maze ítarare Allaye zitaró. Buijjó né? Zitar de yián añár muke hoóidde no. Yar age self defense gorí yar hélaf goijjé de nizor Rohingyar murubbi ókkol ítara hoódde ehón. Ítara hoódde. ARSAr fuainde macállah ham gorá, ham gorér ítara. Muúmikká ítarallá bába sinta goró, en hoódde, ítara hoódde. Bazi ókkol buijjó né? Toi yiánor maze añí mozid aró hoiyúm de bazi ókkol. Incállah, biiznillah, en kana kana háwa fúna zadde, yáni hóbor fa zadde, 2, 4, 5 dinor bútore elani jong óit fare. 2, 4, 5 dinor bútore elani jong óit fare. Endilla mikká fúna zar. Buijjó né mor báiyain? Onoró fúnot dóibo, hé andaz gorí homodde, 2, 4, 5 dinor bútore elani jong óit fare. Yar baade arekkán hotá hoiyúm de mor báiyain, ehón zehón gorónor bútore e Bangladeshi Mog bagi ókkole Rohingyare arekbar noiya gorí genocide gora cúru goijjé, híinolloi difa gorí diba honnúa, añárar hókor jomaat self defense goríya tonzime. Mor báiyain, onora fúnor ítara hoilla gorí mehénot gorér, hár kodomor maze Allah ítarare zitaró. Mumikká incállah zitaibó, hár báiyain de foila cúrur maze añára sóibote hár báiyain de ítarallá dua goríba, yar baade dua yó gora foribó, ítarare jane adde male zendilla gorí añárattú modot sodot gora foribó, aijja ókkol. Iín ehón luwai táibar okto no, dhoraibar okto yó no, ehón kúliyore hoó forer, onora ehón ze zendilla gorí modot gorí faro, éilla gorí modot goró bazi ókkol. Bangladecóttu Bandarban elakattú, Bangal Mok ókkol zaiyóre zodi Arkanor zominor maze Rohingyare mari fare dóile, Rohingyare genocide gore dóile, añára Rohingya koum ókkol refugee camp or maze aijja 6-7 bosór manda asé, luçi táikki dehá aiyóre, onora ká faraiyóre de asé, ítaralloi mukabela gorí no faro. Mok de asé, ar Bangladeshi Mok ókkol, fúnor de no ni? Bandarban elakattú, Rangamati elakattú Mok ókkol goli goli yóre de asé, Arkanor zominor maze Rohingyare kotol am goredde, kotol am goredde. Tará zodi éilla gorí fare dóile, Rohingya ókkol, yar age Rohingyare genocide goijjé de híine. Aijja añára eçé hái hái ere luçi de bazi ókkol, añára kiyólla Arkanor zominor maze goli ere añárar nizor koumore difa gorí no fari. Yián añárattú buzonor hotá, añárattú buza foribó bazi ókkol. Eçé honíkkare dhoraibar nái, honíkkare mani córmaibar nái. Kiyólla ibá endilla bokto de bazi ókkol zattú ziyán asé, zará Allaye zeddúr toufik diyé, yián loiyóre Arkanor zominor maze self defense goríbolla, nizore nize kaku goríbolla, nizor koumore basaibólla, nizor koumor izzot basaibólla, nizor zaga zominore basaibólla, nizor de asé, din Islamore basaibólla, añárattú mehénot gora foribó añára musolman hísabe. Allah de Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre hók halalir sáte ham gorédde ítarar moto miliyóre ham gora foribó bazi ókkol. Arekkán hotá hoóinde bazi ókkol, añára de iyót boi táiyore beci tarif gorír, self defense gorí, ar ítarar ki hálot añára zani né? Ítarare añára onora zodi mozbut gorí no dile, ítara ín hottú faibo, zinis ín hottú faibo? Zinis ín hottú faibo? Mok dhahait ókkole keéngori mukabela goríbo? Hái onora hoó sai. Añára de tarif gorír, lekin ítara zinis ín hondilla far? Bazi ókkol ze zenti faro enti, ze zenti faro enti. Ítarattú danda táile yó, danda híbar dana nái. Buzó né, híbar dana nái. Dana wagaira onora zu gorí do. Onora zu gorí do. Ere córmaibar nái. Honíkkare dhoraiyó no fore. Añára self defense gorí di. Añárare genocide gorí de Mok bagi ókkol abbar noiya gorí. Añára híinolloi kaku, híinolloi mukabela gorí di. Buzó né mor báiyain? Añárar self defense gorí ókkolore onora ze zenti faro enti, ítarattú hás gorí ehón danda tákile yó, ítarattú dana nái. Ítarare dana wagaira híin onorattú añárattú zu gorí diya foribó. Honó báiyain de no foraiba, bana mati mati táile no óibo. Onora báiyain ze zenti faro enti, ítarare modot goró. Arkan zominor hók faite mone hoile, Arkan zominor uore Rohingya nosol nosol de asé aiyé de ítarattú azadi zodi saite mone hoile, mor báiyain, añára eçé Bangladecor zominor uore de asé, duniyai de añára hái hái luçi táikki de, éilla gorí luçi táile no óibo bazi ókkol. Añárar kessú zimmadari asé de híin adai gorí zo, bokto ibá aigiyé goi, ze zenti faro enti bazi ókkol, ítarare, hókor jomaatore onora modot goró, ze honó torika loi. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.